Sericulture asaikam along ingki kepangreng asai along kedo-an abidi sore en pen Polin Taro ke-ongdung ale kachepalong pu pen sericulture asaikam asaiphu asaiphi atum ahem along humri damsi aning kepathedam. Nangli jongsi sai keklem amo mesen seta la-an sose kethek abangphu abangphi atum along pen bidi sore en pulotangte nangli keklem asai amo la-an sose alir alon doji. Lasonsi Matipung Nihang Diphu arong amekar Polin Taro sitame kedamtang ningkan kethom aphrang pen ingki kepangreng asai klem pen methang ahem arit chelangpon bomlo. Laso aphi sericulture asaikam along akerap ensi bidi sore seke lapen kenangsot ason amung kedo-an ta sericulture asaikam atum pen pi pajirdunsi pini arni methang akeng pen kecharjap-i lapen mesen ahem arit longle phelang sitame chepalong-ilo. Kedamtang apor pen non ongmuchot akhi chibirti longlo. Polin Taro pen pherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke labangso ingki kepangreng kedamtang penang an aningkan pen sitame klembom vangbomlo. Seta la-an ale kelong ave. Seta non abangke sericulture asaikam along bidi sore endunsi ningkan kangthim an labangso ingki kachojor pen ale chepalong-ilo. Methang hem lapen longle phelang sitame chenam-i longlo pusi nangpachinidun. Polin Taro, dak neli rong ke Nihang Diphu. Lapen nelitum laso ingki pangreng cheng ke 2012 aningkan pen nelitum pangrenglo. Halaso ti nelitum pangreng-e, asap sap si pangreng chak. Sitame lapen aphi aphi dang cheterek jui aphi abangke sar atum pen chechinilo, tame nelitum chechini binong kali. Non nangkechetongdun asar do, lapen Rabha sar do. Alanglitum banghini nanghumrilo, nelitum aphan. Kopi kopuson ma konat pen ni pen sitame chini pin amonit dang nelitum aphan paklanglo, aphi nelitum la department asor pen nelitum chechinilo. Alanglitum nelitum aphan vangtha pulo, nelitum damlo. Lapen nelitum alanglitum along pen kelong ke lapu helo. Idea, amen, bidi sore nelitum longponlo. Laso bidi sore kelong pen ajoksi nelitum asap sap chingthur ponchot, chingthur ponchot ason chetheklonglo. Lapen aphi ke alanglitum nelitum aphan nangpiponlo kenangji an ason, ingki aso pangreng a-tray nangpilo, lapen bidi sore nangpidunlo, ason ason bostu nelitum aphan nangpilo. Lapen Karbi Anglong arat atum jasemet ingki kepangreng aning kehang abangphu abangphi atum sitame sericulture asaikam along seke lapen bidi sore enra ke-ongdung ale kachepalong-iji aphan ta than pachinipon. Manoj Chakraborty, Assistant Director, Sericulture Department pen pherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke Karbi Anglong along ke atok ano along ta ingki kepangreng atum do. Sitame labangso aseke ke-en lapen bidi sore ke-en pen keklem abangphu abangphi atum jumpiklang. Lasi sericulture asaikam along humri pen ingki an arong aklim lapen kopi kopuson pensi kepangreng nangjima lahai aputhak sericulture asaikam pen saidengponsi Karbi Anglong pen angtan along an sitame labangso aputhak kepachiniponji aphansi mathapon pusi ningje. আমাৰ মানে হৈছে কি, এতিয়া এটা আৰু ভাল হৈছে কি, আমাৰ EM sir বৰ ডাইনামিক, তেখেতে বহুত উৎসাহ দিয়ে আমাক। উৎসাহ দিয়াৰ কাৰণে আমিও ভাল পাইছোঁ অলপ কাম কৰি পেলাই। এতিয়া এই কুকুনৰ কথাটো, যিটো কুকুন খোলাটো আছে, এতিয়া তেখেতে দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব। কুকুনটো যদি গাঁৱৰ মানুহখিনি আমাক বিক্ৰী কৰিব পাৰে চৰকাৰক, কাৰণ চৰকাৰক বিক্ৰী কৰিলে চৰকাৰৰ ৰেটত তেওঁলোকে বহুত পইচা পাব, নহ'লে মিডিলমেনে তেওঁলোকক ঠগায়। সেইকাৰণে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট ৰেটত সেইটো আমি কিনিম। সেইটো আমাৰ EM ছাৰে মানে টকাৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব, মানে চৰকাৰী টকা আৰু চৰকাৰৰ কাউন্সিলৰ পৰা কিবা হেৰি কৰি পেলাই, ঠিক তেনেকৈ আমি এটা পৰিকল্পনা মানে যুগুত কৰি আছোঁ। Longki Timung, Inspector Sericulture Department pen nangkepachinidun ateng ke kaike kipibom a-ingki a-an pen sericulture pen kipi athengpi arong arvo abangke ningkreng barla ta arvo chimitme. Lasi labangso athengpi arvo pen jongsi ingki pangreng-i pulote la-an sose ale kelongji aphan avarsai do. Lasi Karbi Anglong arat jasemet ingki kepangreng aning kehang abangphu abangphi atum sitame sericulture asaikam along humri pen application pilote akejoi pen thengpi aklim sitame longponji lapen seke sitame enpon ke-ongdung ale chepalong-iji aphan ta pachinipon. Dak nangtum kanghumri thek apot. Jongsi itum komane jongsi ingki kapangreng jongsi ning hangdun kechengsi nangtum office along vai nangpo. Dak nang arju nangpo kopi pisi longji ma. Itum labang thandun nangpo. Kechengsi ke lalo ingki kapangrengji itum kenangji ke a-an abang lo. A-an itum jongsi pador undun lake itum ningkan asai itum labang ke pangreng unlo labang ke. Lasi kechengsi itum keklem nangji abang ke an abang enangpo. An dak kelongji la itum department pen nangpi pulo ta. Muthe nanglitum apor pen nangtum office along vek nangpo, isi application nangpi nangpo. Netum an pen danglok nanglitum aphan ingki kapangreng ajatong nangmukha. Are ringtre punon, arek punon. Di lapen ingki chili ta min nangpi pulo abang ke. Muthe nangtum cherok tok pen kata office along vang nangpo. An. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.